Hola a todos chavales, vienes con DJ Tony Motola. Ya, por fin me creé mi propio nombre de YouTube, original mío. Bueno, original de mi tía, porque de mi tía de otro pueblito del rancho de Pachuca, que siempre me decía Tony Motola desde chiquito y hasta ahorita me sigue diciendo Tony Motola. Así que gracias a eso ya conseguí mi nombre. Bueno, ya tengo las letras de mi canción. Ahora nada más me falta el sonido, que sería un poco de estos. Mira. Bueno, sería todo. Y nada más tengo que grabarlo y voy a hacer obviamente más sonidos para que sea nada más eso, no. Claro, aún más. Así que espero que les haya gustado y entonces dale like. Ya al menos tengo la letra de mi canción, ya todo.